Mynd tu ôl i'r meicroffon. Mae Osh yn am barod. Da ni'n mynd i wneud fersiwn ni o y teimlad. Ti'n barod amdani, Osh? Dwi'n barod. Dyma ni mynd. Y teimlad sy'n gyrru pobl i anghofio amser. Y teimlad sy'n gwneud i ti feddwl nad yw'r dyfodol mor flin. Y teimlad sy'n dod ac yn sbardun o gobaith. Ti'n gweld hywolwch, ond ti'n gweld fod yna obaith. Y teimlad, beth yw y teimlad? Y teimlad sydd heb esboniad. Y teimlad, beth yw y teimlad? Y teimlad sy'n cael ei alw'n gariad. Cariad, cariad, y teimlad. Mae hapusrwydd yn codi ac yn troi yn wir rhywbryd, ac mae'n dangos fod yna rhywbeth mewn hyd yn oed dim byd. A phan mae'r teimlad yna, mae bwyd yn werth parhau. Ond yn ei absenoldeb, mae'r diwedd glo yn agosau. Y teimlad, beth yw y teimlad? Y teimlad sydd heb esboniad. Y teimlad, beth yw y teimlad? Y teimlad.